Hadirin pecinta seni yang berbahagia, pada hari ini kita akan saksikan bersama Reka Sadana Drama Gong Sanggar Seni Puspa Kencana Bon Bali, Banjar Udiana Santi Pohgading, Desa Ubung Kaja, Kecamatan Denpasar Utara, Kota Denpasar, dengan judul I Godogan. Sutradara I Gede Trian Pastika, S.Sn., M.Sn. Pembina Doktor Doktorandus I Wayan Sugita, M.Si. Pembina iringan I Made Mindrawan. Selamat menyaksikan. Ratu para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang titiang riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah titiang saking Sanggar Drama Gong Puspa Kencana Bon Bali. Wenginé mangkin ayat ngaturang sesolahan drama gong sané mamurda I Godogan. I Godogan. I Godogan. Sasampunipun critanipun. Ledang arsa. Ratu para pamiarsa sami atur titiang nyaksiang sami wilangan malih. Ageng yogi pangajeng manah. Mangda sida ngredang titah Sang Ratu Gedang sareng sami. Nika mapah kayunan. Nénten surud-surud titiang nglungsur pawawan. Nénten surud titiang nglungsur piteket-piteket. Mangda prasida antarang titiang mamargiang sesolahan drama gong kapungkur. Ayo. Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur titiang. Dumugi wasta. Ratu Ida sareng sami panonton sareng sami. Sampun nika titiang saking Sanggar Drama Gong Puspa Kencana Bon Bali. Setata ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi. Kéwala yén sida ramé kéné cara padang konyangan. Ané jani uliané déwék maan panugrahan. Adané dini di padukuhan, uliané déwék ajak mémé. Ada masih ngajak bapa, ajak ada dua. Ané jani paling melah. Kal coba jani kénkén mirip panadén panugrahan Ida Betara Wisnu. Ah, déwék ngalih tongos malu. Terus anu ngalakani karang kayu sabda luga. Antian mukti rupaipun. Dadi tan bina luir meniti kadi rasa sedéwék. Apa né maka awi? Kadi rasa maliah luir utama paican Ida Sang Hyang Brahma. Uli déwék marupa beburon. Prasida muti rupa dadi manusia. Unduk pénjolané kapareng déwék, kéwalané jani nyatu. Kéwala. Yén nemoné kadi rasa, aduh mémé, aduh. Yén kudu kéngkén kadi rasa, yén dadi. Dadi inget. Déwék kapin ibu sama ibu. Jas kesenak benan. Ada buang pawestri lakar. Satia mulus akan mesmen pada déwék. Yadiastun marupa ibu dongan. Kéwala buku. Prasida lakar seterus déwék. Buku dadi manusia. Kéwala. Luir kadi nuju bulan. Luir kadi nuju langit, kadi rasa iket kedék. Dija ada lakar anak luh. Apa buin nista aja? Lakar ngugu déwék di tatkala marupa gondongan. Yén suba pangenan Ida Sang Hyang Brahma kadi apa sing dadi? Bisa surya nagling kaum, bisa bulan nulung betén. Kéwala lakar tetep ngarcana Ida Sang Hyang Brahma Kawi paling melah jani mengkebal. Sapta, adan tiangé Gék Sémok. Maksud raga kénkén, Pak Bu, mara tiang ngorang adan tiang Gék Sémok? Uning raga kén artiné? Seksi dan montok gitu loh. Aduh. Tiang uning semeton sareng sami pasti rindu sareng drama gong. Apa kénten? Tangan dulu. Nah, ini kan semangat, semangat ya. Tapi sané mawinan. Wénten galah, wénten semeton sané ngrauhang, tiang demen, semeton ica, nanging samalihnyané wénten sebet keneh tiang. Pas makelud tiang ngoyong jumah, nak nganggur tan dados, nak paek tan dados. Kénkén caran tiangé matunangan? Pragat selat masker. Kayang jani sampun to. Yén itungan tiang umur tiang kan kénten, tapi ampun orang-orang ya. Wau molas. Yé, jangan jeliu, kan lebih nih. Nak belat. Mati lo 40. Coba beki saja lo umur tiang liwat. Ini ratu, expired dadane tiang besekat lima. Ah, lo di bakat lunga, pamekasne kan tiang lagi panyulan. Adané lantas tiang di Jenggala. Demen atin tiang tuh. Melali lantasan tiang mai ka Bancingan. Kan nénten truna-truna téh. Niki ring Bancingan bayu, lah bayu téh ngajak tiang nang bedik ya. Dados angkat tangan tiang tan ja kéngkén, tan tiang tan memilih. Biar nak tua tan kéngkén. Yang penting sugih. Tiang nak polos. Kuwi aja ini apa nih, guys? Yang penting bagus. Pas nih. Nika sané utama, adalah anak lanang, anak istri. Boya ja jegég, boya ja bagus, kémaon, kémaon. Rereh taler ring sajeroning angga sarira, punapi? Bertanggung jawab napi ten? Kan kénten ya para istriné. Ibu saja bengong tapi nyingakin tiang. Pak tumben, ini ratu. Pasti ingat ibu tahun 80. Nggih. Lan kenapi mangkin mengenang. Jagaé ngaba telangkang nyatu. Awak pamekasné dadi pembantu, dadi penyuruan, swadarmané dadi penyuruan ané cér. Sing dadi ngliwat, tugas nyampat, mareresik, ngias. Tuh, né patut utama, apa buin lantas ngiring Ida Bagong istri. Anak istri ayu. Anak danu. Pawikan murus ring sahananing aji sastra, nika ring kawinan tiang demen saja ngatur ngayah. Dini bakat lantaran tiang. Paling melah Ida Bagong istri jagi tangkil lagi tiang. ngayah kiring-kiring. Sing sanget bibi bes ngajuk ragané. Jelé diapin melah. Nyén ané kasengguh ngelah gustiné ragan melah. Masih tuah ragan bibi ané ngelah. Sing nyanan bibi bes sanget nyungguh ragan melah. Duaning Palungguh Iratu, mapraga Hyang Widada, nika té bakal menang bibi marasa dadi gong. Yén amun niki té ngamumur bibi. Kaya mangkin bibi tan payu. Kantos tes panyek, kecamatan, kantos masih bibi ngatur ayah. Uning Iratu napi sané mapangawénan. Maka sujatiné bibi. Ané mara sujatiné gelah suba ngliutin. Kénkén parisel-sel bibi. Apa pireng gelah bibi? Iratu, sampun punika. Tunggu demen sing malu-malu ring gelah bibi. Bibi, ayo. Bibi pireng-pireng gelah yang saraga. Apan bibi rumasa kapining ragan bibi. Suba umur, suba bajang wayang, kita parisel-sel bibi. Konén laku-laku, konén bibi maan ngalih kurang. Sayuwakti Ratu Agung Istri, sabilang bibi kajaba. Lantaran timpal-timpal bibi wénten dadua nyangkil panah, wénten papat titiang ngelah makadé bénané titiang kal mamanah. Berasa kedék saja gelah mireng kénkén raos bibi. Yén bibi kadén suba nawang. Apan adané déwék mesti dadi manusa dini di mercapada. Makejang sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bibi, yén bibi kéto masih kelawan gelah. Suba madan iman bagia adané. Nyeruadi mentik dini di mercapada dadi manusa adané. Ané ngelah bayu sabda idep ngelah pituduh. Bisa adané déwék midayang ané kén beneh, ané kén laksana pelih. Yén sayang lakar dadi beburon, dadi entik-entikan. Nah, bibi, yadiapin ja konén pelih bibi maan jodoh majatuh karma. Apan jodoh, rejeki, itu masih matiné tu. Matiné tuah Ida Sang Hyang Parama Kawi ning Tuhan. Yén jani konén jeneng adu pajatuh karmané bibi. Yén manian, sinah ada anak muani, lakar demen kapin ragan bibiné, turin tresna sing sejati kapin ragan bibiné. Pamitang lugra titiang Ratu Agung Istri. Bibi boya ja parisesel. Kémaon bibi suba dipet radéné bibi. Madué lantasan titiang somah. Duh, titiang malih ngatur ngayah ring puri. Ten prasida titiang mapamit saking puri napi mangkéné. Duaning Iratu, daweg alit, bibi sampun ngemar ngantos mangkin. Nika rasa subaktin bibi ring linggih Ratu. Duaning Ratu taler, suéca ring niki teh padéwékan bibi kanti mokokin. Yén ten akan Ratu suéca. Gelah ngrasayang bibi. Kénkén subaktin bibi ngaturang ayah dini di puri Pamekasné. Gelah rumasa uling gelah mawali, kayang duur buka jani. Setata bibi ngaturang ayah ngemang ragan gelah. Apa bakal agon gelah mawali sampang baktin bibi. Sajaba dini di paban gelah genahan gelah. Baktin bibi, yén dadi dé gelah. Bang prasida kayang pawekas baktin bibi. Sing rerep-rerep marep maturin puri Jenggala. Ngaturang ayah, bareng natakin tis panes. Tunas putra titiang, sampunang malih sumenia. Titiang sampun nyantos nutup tuh ngiring sapamargan, ya. Bagus. Eling. Yé, benjang purnamaning kakak. Saja bibi. Yén sing té bibi matur buka kéto kapining gelah, dong suba lantas gelah sapi. Sekaten wénten. Saja pesan. Anggén malih buka sanak, anggén muspur dulu wénten napi-napi. Yén kéto banyak bibi jadi mrika dumun. pinaka bibi padidian, padalem gelah bibi padidian. Yén gelah dot masih bakal marengin jaran bibi sabilang gelah masedia. Gelah melah bakal minyak, kénkén ya kasrian biang. Iya, kalau Ratu nyarengin. Wah, bener. Aduh, sedeng becik, demen bén tiang pas itu. Sekarang téh, sané becik-becik, ngiring kok lagi. Yén kéto pang sing ngalang tengai, jalan jani ring gelah. Jalan.